Kan mino hna nan zate cungah kan i lawm. Zeithil kan tuah hmanh ah hin amah le a khua caan, a ni caan hmunhma hoih te i zeizong te thim thiam le nun thiam hi a rak biapi tuk hringhran i nihin ni Carson zarhpi i caan kan hmannak chungah kan hlasakmi tete, kan thil tuahmi tete hi a ni caan he ai tlakmi tete nan van thim cio hna i lung a hmui khun tuk hringhran ti kha zeihlan te ah langhter ṭhan ka duhmi a si. Mah ka hin PowerPoint kan van tuah i cucu pakhat hnu pakhat in tawi tete khin kan van zoh te hna lai. Nihin cu Carson Sunday a si i an hmanthlak te hi anmah Sunday paoh le hi hna kong ruah paoh ahcun hi hmanthlak te hi mitthlam ah a cuang tawn i aho cio paoh nih hman tawnmi te a si i hihi Carson le Laura cu an si. I hi an rianṭuannak ah an tlangtar cu Filipi dal li caang 13nak kha a si i cucu ka van rel lai. Dal li kan fian khawh deuhnak caah caang hranak khan ka van rel lai. Ka zawn nan ka ruahnak kha nan hun parter ṭhan caah Bawipa chungah hin kaa lawm hringhran. Ka zawnruah kha nan rak ngol ka ti duhnak a si lo. Langhternak caan nan rak ngeih lo ca lawnglawng ah khan a rak si. Cun cu pinah an ka hram ko lo ti ruahnak ka ngeih caah hihi ka chimmi a si fawn lo. Zeicahtiah ka ngeihmi paoh ah lungsi tein um ding kha ka thiam cang. Herhbau in um kha zeidah a lawh ti kha ka hngalh. Cun a hlei a hluat in ngeih kha zeidah a lawh ti zong kha ka hngalh. Cucaah khuazeika hmanh ah, zeitik caan paoh ah, ka paw a khim ah siseh, ka rawl a ṭam ah siseh, tam tuk ka ngeih ah siseh, tlawm tuk ka ngeih ah siseh, lungsi hnangam tein um kha ka thiam cang. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna. Hmanthlak a cuangmi te khi kan fale dah ti lo cu upa nih cun nan hmuh kan hmuh dihmi nan pal kan pal dihmi a si lai dah tiah ka ruah. Khikhi Lairam kan khualipi Halkha ah Carson thlan i a lung catial te a si i nihin ni tiang te hi tete hin a hmun. Nan um ti lo hnu ah HBA hruainak in sersiam tharchuah a si i ai dawh ngaingai te. Tonlen a nuam ngaingai, va pal a nuam ngaingai, thinlung phundang te khin a um. Pathian rianṭuantu hmasa hna, kan missionary hna, kan siangbawi hna an luphumnak hmunhma te va pal le va phak ahcun thinlung khi zeitikhin dek a ho fial lo khin amah cawl te khin a cawl tawn. Le cucu hi hmanthlak te hi kan van langhter ṭhanmi a si. An tuanbia hi tampi chim ding a um. Laura zong nih amah kut bak in a ṭialmi cauk a um. Johnson siangbawipa nih a ṭial i Reverend Dr. David Van Bik nih Laiholh tein a lehmi zong a um. Kan Lairam kong, Khrihfabu hna kong kan tuanbia Mirang in tampi a chuak, Lai in tampi a chuak. An kong an lam hi chim cawk lo a si ti awk in a um. Cu chungah cun a pel tete nihin ni ah hin Carson Sunday ni ah hin ka van langhter lai. Carson cu Columbus ah August ni ruk 1860 ah a chuak. August ni 29 1885 ah Baptist pastor sinak chiti thuh a rak si. Cun April ni 16 1886 ah Laimi sin i Pathian rian ṭuan awkah a thinlung ai thlek i ai pumpe. Cuticun America rampi cu an chuahtak a chuahtak i December ni 13 1986 ah Rangoon a phan. A phanh kum December ni 18 1986 ah Karen missionary a rak simi Laura Hardin he an i um. A phanh tlawmpal an i um colh. Hi Carson te nupa hi Pathian rian an rak ṭuan tirte ah hin Tayet khua i a Su Chin pawl sinah an rak ṭuan hmasa. Cu Tayet khua ah cun kum kua an um. Kum kua rian an ṭuan. Cu an ṭuan lio ah cun Carson kha Laitlang ah Halkha ah a ra i hmunhma a rak thling thla. Laitlang ah rianṭuan awk a ṭha hnga maw tiah hmunhma a rak thling thla i a lung a tling. Kan ṭuan a hau a rak ti. Cucaah mission rian an ṭuan cuahmah nak Tayet khua cu an chuahtak i February ni hnih 1899 ah an chuahtak i Halkha lei panh in an kal. Zarhruk a rauh hnu March ni 15 1899 ah Halkha an phan. Carson cu a rilfong hlei a fak i a ṭha lo i a dam lo i Pathian rian a ṭuan lingpi ah 1908 April nikhat zinglei suimilam pakhat le minute 45 amah kum kum 47 a si ah hi vawlei nunnak in a nunnak a rak liam. A no tuk. Keimah hi 46 chungah ka lut tu hi. Keimah nak u deuh vak te lawng a si a rak thi ahhin. Ngakchia tuk a no tuk rih. A paam tuk. A nunnak a rak liam. April ni thum ah an vui. Laitlang ah kum kua a um manh, rian a ṭuan manh. Halkha an vui, a ruh nih nihin ni tiang a kan hngah. Carson a thih hnu ah hin a nupi Laura hi America ah a tlung, a tlung colh lo, a kir colh lo. 1920 June thla tiang Laitlang ah a um rih, Halkha ah a um rih. June thla tiang a um. Cu hnu ah cun cu kum ṭhiamṭhiam 1920 ah America ah a kir. Halkha i a um Laitlang i a um dihlak hi kum 21 a si. Carson a thih hnu ah kum 12 Halkha ah a um rih. Cu chung vialte cu kan miphun caah rian a ṭuan. America i a va phak hnu, a va kir hnu July ni 19, 1942 ah a nunnak a liam. Cucu Carson le an nu Laura an tuan biatawi siseh. Laura nih ca a ṭialmi kan rel tikah Johnson nih a ṭialmi zong kan rel tikah Johnson nih a ṭial i kan pa Stephen pa nih a lehmi zong hi an laknak a hram taktak cu Laura nih a ṭialmi kha a si ko. Anmah kong ah hin mu. Cu ahcun Halkha an rak phak tikah hin Carson te tuanbia cu tam tuk chim a si cang i nan hngalh ngai. Laura nih a chimmi cu a ca ca bak ah a ṭialmi cu hitihin a ti. Kum 100 hmanh khi hei nung ning law a ti. Kum 100 hmanh khi hei nung ning law Halkha kan phanh ni kan phanh zan kha cu ka philh kho hrimhrim lai lo ee a ti. Ka nun chung ka philh lai lo tinak khi si ko. Halkha an phanh zan ah hin Laura hi nguingui thlak bak hin a rak ṭap. Amah bak nih a ṭial i a chimmi cu Mirang ca, Mirang ca i ka van langhtermi khi. Lai miphun Hakha an phak ka i kan miphun a kan hmuh ning a ṭialmi sim khi. Kan hnawmhtamh ning, kan i filhhnawmh ning, kan hnawmhtamh ning, duh kan nun lo ning vialte a kan hmuh tikah khi ti khin ca a ṭial i an thurhnawmh le an fihnun cu hmurka nih a tlinh lo tinak khi si cu. Kan chim khawh leng tiang a si tinak. An hnawmh ning hi, an thurhnawmh ning hi, an fihnun ning hi hmurka nih a tlinh lo, chim khawh leng tiang a si. A ṭap thluahmah i an pa Carson kha zeitindah a ti? A si kho hrimhrim lo. Ka si kho bak lo a si ko. A zeite hmanh in ka si kho lo. A ti ko. Ṭap thluahmah nguingui thlak in. Carson nih ai thawh i zeidah a si kho lomi cu a si. Laura nih a leh i hi vawleipi chuahtak riangmang i hi miphun le hmun le hma i i erhkhumh ding cu a si kho lo hme cu. Si kho lo. Cu tang te cun Laura nih a van ṭial ṭhanmi te cu zeidah a si ti si ahcun hiti ka ṭahmi hi a ti a si kho lo ka timi hi hi hna miphun ka rem hna lo le ka huat hna le anmah lakah khua ka sa kho lo va tinak nakin cu harnak pi ka pah khawh lomi tu hi ka ngaih a chiatmi a si tiah a tangte tu khin a rak ṭial chap. Carson bawipa nih siangbawipa nih zeitindah a ti? Vei maw? Na um khawh hringhran lo a si le a si khawh hringhran lo a si ahcun na um lai lo, kan um lai lo. Pathian rianṭuannak ding hmun cu a tampi. Hmun dang ah kan ṭuan ko lai. Asinain tuzan cu dai tein i hngilh law hika hin ka um lai lo timi ruahnak te he it law i hngilh. Hiti na ngaihchiat lai ding le na lungfah lai ding cu ka ruah khawh ve ṭung lo. Hika hin ka um thai lai lo ti ruahnak te he it ko, i hngilh ko, tiah Carson nih a rak ti. Nu le va kan i pehtlaihnak, chungkhar kan i pehtlaihnak ah hite a biapi tuk cu. Thil pakhat ka hon can tikah Carson nih cun an nu cu hitin ti cu mu, kannih nannih cu thil pakhat a can tikah kan i mawhchiat colh men ko hnga. A si kho lo, kum kho lai lo ti seh law. Ziah hme a hramthawk tein bia kan i khiah ciami si cun milai nusalpi pasalpi cuticun na um ee kan i ti men ko hnga. Asinain Carson nih cun a ti lo, thazaang pek zia a thiam. A biapi tuk. A thaizing khua a hung dei. A tawi tein ka chim cang lai. Zingka te ah kuli an hmanmi hna hlawhhlam ah an ra. Cu ahcun kum 18 nu te a ra ve. Fan er a ṭang tein ai puk i cutite cun a thil thuam nih a tak hmanh a huh dih lomi nu pakhat kum 18 nu te a ra a ti nan hngalh ko kha. Ka zoh i ai duh tuk duh a nung tuk hringhran a ti. Hmai panh bu tein mirh zimziam tein ka hmai ka biang a van ka muai a ti. Cu nu te cu ka zoh tikah hin ka thinlung hi phundang pi khin ai let a ti. Cu nu te ka zoh lengmang tikah cun ai dawh tuk fawn, a thurhnawm tuk fawn, rim a nei fawn. Sihmanhsehlaw ka zoh tikah hin a thurhnawmhnak le a rim ngeihnak phen ah thil pakhat ka hmuhmi a um a ti. Cucu zeidah a si? A thlarau nih pakhatkhat a herh ko timi ka hmuh a ti. Cucaah cun Laura nih a timi cu hitihin a ti: Hi ka hmaika ah ai pong ṭhupmi a ummi an hmun an hma ka phak cangmi minung hna sersiam ding rian hlei in zei rian dang dah ka ngeih ti a lung ai thleng cu. Hi hna nun taksa thinlung thlarau nun sersiam ding rian hlei in Zei rian dah ka ngeih ti? Hi rian hlei in Bawipa rian dang ka pe ko tiah zeidang rian dah hal awk ka ngeih ti? Hi mi hna hi ka kaltak kho taktak hna hnga maw? Hi ka hmai ah a um komi ka mit in ka hmuh komi hna hi maw Kawl rawn ahcun ka hei kirtak ṭhan hna hnga? Cu hnuah hitihin a bia a peh. Pathian nih kan thlauh ko sawh seh. A si kho lo a rak timi kha mu. An pa zong nih kan kir ko lai, hmun dang kan rak ṭuan ko lai ti lungput an phak caan an neihmi kha. Kawlrawn ah kan kir lai lo. Kir kan i timh len hmanh ah hin Bawipa Pathian nih kan thlauh ko seh. Hi hmun ah hin kan chia seh, hi hmun ah hin rian kan ṭuanter seh. Tiah Laura nih a rak ti. Cuticun an nunnak a liam tiang kan khualipi Halkha ah kan Lairam ah Pathian rian an rak ṭuan. Hi rian an ṭuan chungah hin Carson hi dinhmui hmu loin khuate kip a tlawng. An nu Laura he an umṭi caan hi a um tuk lo. Van fonh viar ah hin kum hnih hlei an umṭi hnga maw ti a si. Khua khat ah cun an um ko cu. Siangbawi te nih Carson te Carson siangbawi te Lairam i an hon i rian an ṭuan tikah hin khamhnak thawngṭha fangfang te lawng an kan chim lo. Zeidah an tuah? Taksa, thinlung, thlarau in kan herhmi vialte an kan timhlamhpiak dih. Zuatkhalh ning kong an kan chimh. Cinthlak ning kong an kan chimh. Ngandamnak kong an kan chimh. Fimcawnnak a phunphun an kan tuahpiak. Taksa thinlung thlarau in kan herhmi vialte an kan tuahpiak dih. Hram an rak kan sihpiak. Laura Carson an pa a thih hnu i Lairam i a rak tan lio ah hin Thawngṭha pali Matthai, Mark, Luke, John a kan lehpiak. Lamkaltu a kan lehpiak. Sunday school cawn ding a tuah. Sianginn cawn ding a tuah. Thla cauk a ṭial a tuah a leh. Tampi an rak kan tuahpiak. Cu vialte hramsih cia te cun nang le kei hi nihin ni a ṭhang lianmi kan si. Thlaici an rak tuhnak lo ah nang le kei kan i chok. Thlaici an rak tuh ciami theipar nang le kei nih kan zun. Cucaah Nang le kei hi kong ah hin ralṭha tuk in a holh ngam ding kan si lem lo. Siangbawi te hna rianṭuannak ah hin. Mi tampi nih Carson siangbawi, Carson Sunday e, Judson Sunday e, cu Sunday e, kha Sunday e nan ti minung ma nan biak an kan ti tawn. An theih fian lo caah si ko, an hngalh fian lo caah si ko kan hei ti. Atu bantukin nihin ni ah Carson Sunday kan tuahmi zong Carson kan biak a si lo. Sihmanhsehlaw biak awk a tlakmi Khrih kong a kan chimtu pa hi nu hi Khrihfami nih upat lo awk an ṭha lo. Hmaizah lo awk an ṭha lo. Philh awk an ṭha lo. Kan Lai miphun tuanbia ah anmah tel lo cun Lai miphun tuanbia a tling lo. Cucu an tuanbia um ti ning. Carson a rak thih ah hin minung zakhat bak tipil a rak pek manh hna. A thih lai te ah hin pakhat a rak pek i cucu zakhat a tlinnak te a rak si. Cu hi kong ka rel tikah ka thinlung ah chuakmi cu tu 99 an um i pakhat a bau. Cu tute cu a hmuh hlan lo Khrih nih a kawl timi te khi ka lung ah a chuak i Sihmanhsehlaw Carson nih tipil a pekmi hna 99 hnu ah a thih lai te i pakhat a van pek i zakhat bak an van tlin tikah hin a rian a lim bak. Lai miphun kan van a ṭha. Pathian khamhnak tukawm chungah hin kan tling ko ti khi ka thinlung te ah khin a hong chuak. Cucu Carson te tuanbia an thil um tining siseh. A dot hnihnak ah cucaah Carson le PowerPoint hi pakhat te baumi lo si ko rih seh mu. Cucaah nihin cu Carson Sunday a si bantukin Carson cu Lairam ah Laitlang ah missionary hmasa bik a si i mission rianṭuannak he ai pehtlaimi Sunday zarhpi a si caah mission kong tlawm tein ka chim ta lai. A pakhatnak ah kan zoh dingmi cu evangelism mission. Evangelism timi le mission timi a um i cucu E and M kan timi khi a si. E and M kan timi khi si. Evangelism timi cu Latin holh in evangelium tiin a rami a si i Greek holh cun evangelion ti a si. A sullam cu thawngṭha, good news tinak a si ko. Cucu evangel, evangelism. Mission kan timi cu Latin holh missio in a rami a si i a sullam cu thlah, thlah, to send off tinak a si. Cucaah E and M kan ti lengmangmi hi a nungmi Khrih thawngṭha, Pathian thawngṭha i put in zumlotu hna sinah kan va kal i mi kan hei thlah hna i kanmah zong kan hei kal i kan chawva zong kan hei thlah i khamhnak thawngṭha rian kan ṭuanmi hi E and M nihin ni ah kan ṭuan cuahmah. Ministry timi le mission timi hi ka chim ta rih lai. Minung tampi nih hin hi pahnih hi kan cawh tawn i zeitindah kan bia a chuah tawn ti ahcun kanmah lak hmanh ah hin mission ṭuan ding tam tuk a um. Kanmah lak mission ṭuan ding hmanh kan Khrihfabu chung mission ṭuan ding hmanh ṭuan lo i a cu ramdang hmundang i mission va ṭuan lengmang cu zeidah a hau ti hi an chim ka theih tawn. Ka hna hrimhrim nih hin a theih. Aw, kan fiang thlu lo dah mu ka hei ti tawn. Ministry le mission cu ai khat lo. Ministry kan timi cu zumtu cia a simi hna sin i rian kan ṭuanmi. Mission kan timi cu zum lo tu ti ko seh. Khrih a zum rih lomi hna sin bak i kal i rianṭuan. Thawngṭha chim. Hai dang tuk. Nihin ni ah miharsa kan bawmhmi hna, kan thawhmi hna, innkip ah kan len i thla kan cammi, crusade camping kan tuahmi, retreat kan tuahmi, hmunkhat te ah kan chuah i zingka thla kan cam tawnmi, chun ah thla kan cam tawnmi, Khrihfabu nih kan tuahmi tete kanmah chung i kan tuahmi vialte ministry kan tuah. Mission kan tuahmi cu kanmah chung i kan tuah ti lo hi. Ramleng ah dawh kan tuah cang hi. Tangka tampi bia nan kam i nan thawh cuahmah mi a si hi. Cucaah ministry lawng a ṭuan a tuah i mission a ṭuan chih lomi Khrihfabu cu a nung ti awk a ṭha lo an ti tawnmi khi si. Cucaah Pathian Khrihfabu a si komi nih cun ministry lawng ai rinh awk a si lo. Mission a ṭuan chih hrimhrim a hau. Cucu Khrihfa Khrihfabu nung a sinak a si. Cu mission rianṭuannak ah cun zeidah a um rih ti si ahcun spiritual mission, physical mission, taksa thlarau mission. Spiritual mission kan timi cu nangmah le keimah kan si zong ah zumlotu hna an si zong ah hi vialte nih hin zungzal thlarau khamhnak kan hmuh khawhnak ding ca i thawngṭha kan va chim kan va phuanmi kha a si. Nihin ni ah Khrih a zum lomi tampi an um. Cu Khrih a zum lomi cu zumtir Khrih hi na khamhtu na si na Bawipa a si tiah zumtir i cu an zumhnak thawngin zungzal thlarau khamhnak an co khawhnak ding ca i kan ṭuanmi a si. Cucu Carson te nih an rak ṭuanmi a si. Cun physical mission kan timi cu spiritual mission i rinh lawng in mission rian ṭuan khawh a si lo. Atu nai ah ka chim taksa thinlung thlarau in kan herhmi an rak tuah dih ka ti kha. Zuatkhalh ning kong tiang an kan chim, cinthlak ning kong tiang an kan chim, ngandamnak caah sizung an kan tuahpiak, fimcawnnak ding caah sianginn an kan tuahpiak. Nunzia an kan cawnpiak, fenh eih, hnipuan hruk eih kong tiang an kan cawnpiak, biachim holh rel tiang an kan cawnpiak. Kha vialte kha a herhmi an si. Cucu missionary siangbawi te hna nih an rak ṭuanmi an si. Cucaah cun pei fenh a thiam lomi fenh kan thiam, a hrutmi kan fim tiah hla an phuah lengmang. Hawi hmuh kan hmu, hawi theih kan thei, hawi phanh kan phan an ti lengmangmi vialte hihi a si. PCBC nih mission rian kan ṭuannak zongah hin hi spiritual mission timi lawng kan ruah a si ahcun kan lung a dong colh lai. Judson siangbawipa nih Kawlram i mission rian a rak ṭuan ahhin kum ruk a um hnu lawngah zumtu pakhat a rak hmuh. PCBC nih mission rian kan ṭuanmi hi hehchet tiah thawngṭha va chim i an nun va thlen thluahmah i Khrihfa ah van luhter thluahmah kha lawng kha kan cuanh ahcun kan tlam a tling lai lo. Mucu sakpiak an hau lai, tilak piak an hau lai, tikhur cawhpiak an hau lai, biakinn sakpiak an hau lai. Sianginn zong a herh le sakpiak an hau lai. Taksa in an herhmi vialte kha tuahpiak ve an hau cu. Kha vialte kha ai pehtlai dihmi si. Kum khat kan ṭuan, kum hnih kan ṭuan i zumtu kan hmuh lo tikah micheu cu kan lung a dong. Ah, vai ṭuan thanuam lo si. Kum khat kum hnih ṭuan i thlarau tlau pakhat zong tlaih lo kan ti khawh men. A si lo, kha ka si lo. Lungsau a hau. Spiritual mission lawng a za lo, physical mission ṭuan chih a hau. Cucaah cu mission rian a thawktu cu ahodah a si? Pathian a si. Pathian nih nangmah le keimah a kan dawt tuk caah a fapa ngeihchun vawlei ah a van thlah i mission rian a ṭuan. Cu mission rian a ṭuan dih tikah a caan a cu, a caan a zat tikah Calvary vailam cungah an thah i anih nih van ah a kan kaitak. Van i a kai lai te zeitindah a kan ti? Vawlei cung khuazakip ah va kal u law thawngṭha va chim u. Zumtu ah va canter hna u, ka zultu ah va canter hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min tipilnak va pe hna u. Mission a thawktu hi Pathian a si i a pehzultu hi nangmah le keimah kan si. Cucu hnabei hnabang in kan pehzulhmi rian a si lo. Khrih nih kan hmaika ah fiang tein fiang ririai tein a kan chiahpiak ciami rian a si. A pingpalo rian kan ṭuan lo. Mui padap i ai chok sawsawhmi bantuk kan si lo. A fiangmi khamhnak thawngṭha rian kan ṭuan. Cu mission rian kan ṭuannak ahcun aho nih dah a kan umpi lai? Khrih nih bia a kan kamhmi a um. Lamkaltu hna nih Pathian rian kan ṭuan cang lai an ti tikah Khrih nih zeitindah a ti? Nan sin nan cung i Thiang Thlarau a tlun hlan, a phak hlan cu rak um ko rih u. Jerusalem in rak, rak hngak u. Thiang Thlarau a tlun, a tlun tikah cun voikhat inn ah a thongthong in tipil an rak in. PCBC nih mission rian kan ṭuannak ah hin Thiang Thlarau nih a kan dirkamh lai. A kan ṭanpi lai, kan hlawh a tling lai. Cucaah cun kan ral chia hlah seh. Siangbawi hna nih nunnak pek in rian an rak ṭuanmi khamhnak thawngṭha hi nang le kei nih kan ṭuan ve hrimhrim a haumi a si. Lunglawmh awk tuk a si. Mission rak ṭuan hnawhmi Lai miphun kha nihin ni ahcun mission a ṭuantu miphun ah kan cang cang. Mission a rak kan ṭuan hnawhtu America ram ah Khrih thawngṭha a va aupi chintu ah Bawipa nih a kan chiah ve cang. Zeitluk in dah lunglawmh awk a si. Cucaah cun dawtmi nu le pa u le nau vialte hna nihin ni Carson Sunday ah hin kan miphun a kan tungmer i a kan ceuter i Khrih he a kan pehtlaihter i nunzia a kan thiamtertu le a zeilei kap paoh in a kan sersiamtu siangbawi te hna philh hrimhrim hna hlah usih. Hi hna keneh hi nang le kei nih zumh awk tlak tein pehzul ve ko hna usih. Thiang Thlarau nih a kan umpi ko lai. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.